Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Bang Doer, tolong bang, bang, Bang Doer. Mila, Mila, Mila. Astagfirullah, untung cuma mimpi. Ada apa ya sama Mila? Perasaan gua jadi kagak enak begini nih. Gua harus ketemu Mila ini mah. Gua temuin Mila dulu dah. Makin cinta aja dah abang. Neng Mila, I love you full. Ih, malu bang kalau teriak-teriak. Biarin Neng, biar Pak Polisi pada tahu kalau abang Duer cinta sama Mila. Neng Mila, I love you full. I love you full. Pagi Bang Doer. Masa Bang Doer jadi cuek lagi sih? Pokoknya ayah harus minta pelet yang lebih kuat. Meng, ono bukan neng aja ya? Lah, iya, mau kemana itu dia ya? Ayo kita ikutin lagi, Meng. Siapa tahu ada hal yang penting. Pagi-pagi udah ngepoin orang ini kita. Malahan saya belum nyarap lagi. Lah sama, Meng. Gue juga belum nyarap. Baru kena bakwan doang 8 biji. Udah sarapan namanya itu loh. Udah yo. Ntar gue minta TFD sama Toing buat kita nyarap. Nah, begitu dong, cari solusi. Ayo guys. Iya Nyak, rumah kita lagi direnovasi Nyak. Sementara Toy di kontrakan Duer dulu ini. Lah, jangan dijemput. Emang apa Nyak? Iya deh iya. Udah, bahasnya ntar aja. Kalau nya udah di rumah. Intinya Neng Sari sama keluarganya udah terima Toing, tinggal nungguin Toing ngelamar doang ini. Iyalah, tenang aja itu mah. Ya udah dah, waalaikumsalam. Dikata bikin cucu gampang banget kali. Gue disuruh buru-buru aja nikah. Tenang aja Nyak, yang penting nikah aja dulu. Soal cucu mah gampang. Gue ngelongok gawennya sungkem dulu deh. Kom, ambilin gue meteran kan? Lah, sungkem. Kom, ambilin meteran woi. Lah, bocah bodoh kali ya. Gue minta ambilin meteran, kagak disautin sekali. Buset ya, dia tidur, kampret, kampret. Bener-bener deh bocah. Gue siram pokoknya ini bocah. Lah, mau kemana lu Il? Ambil air bos. Lah, kok lu yang ngambil Il? Sungkem mana? Lo lagi tidur kayak bayi bos. Buset, senang banget ya. Temennya lagi kerja, dia tidur. Awas gue aja yang ngerjain. Tembak Ki, tembak. Kali gove. Waduh, ini saya ngapa bos? Ikat. Lu mau kerja apa mau tidur? Senang banget lu ya, temen lu lagi capek, lu enak-enakan molor. Maaf bos. Bisa semalam saya begadang bos. Begadang nyari petir lu, apa nyari naga emas? Kagak bos, sumpah dah. Jangan goro lu, gue sumpahin kagak bangun-bangun lu, burung lu. Buset, beneran deh bos, saya kagak nyari petir sama naga emas. Saya semalam begadang nyari lollipop doang bos. Sama aja kuncir kuda. Gimana ini Il? Lepas apa jangan? Udah jangan dilepasin bos. Cara yang dilepas percuma. Kayak kerja sendirian saya. Lah, lu begitu Il? Itu tadi pasti sampai ngaduk ayo. Lalu ngaduk pasir doang banyak. Habis itu lu tidur. Orang bantuin gua kayak di atas. Kagak punya inisiatif dan inovatif buat lu jadi orang. Lah, gaji gua kan gaji kenek Il. Kalau gaji gua sama nih sama tukang, baru capeknya sama. Udah, mau dikemanin aja, tetep lu salah kem. Mau lu nyewa kuasa hukum juga, kalau dari muka lu salah, tetep salah di mata gua. Terus saya gimana ini bos? Lah gua mah terserah Toil. Kalau dia ridho, dia ikhlas, lu dilepasin. Ya kalau dia kagak ridho, ya udah lu sampai besok situ aja. Buseng, tega amat bos. Ya udah dah, saya minta maaf dah ya bos. Maaf gue udah habis, Kem. Lu minta maaf sama Toil aja nih. Kali aja dia masih punya maaf. Untung maaf gue tinggal satu. Udah bos, lepasin aja bos. Ingat, maaf gue udah lu pakai ya. Awas lu kalau begitu lagi. Kagak gue kasih maaf lu. Soalnya maaf gue udah habis buat lu. Iya. Gimana mau jadi orang sukses lu, Kem? Kerjaan lu tidur mulu. Saya kan tidur biar mimpi-mimpi saya bisa terwujud, Mang. Soalnya cuma dengan tidur saya bisa bermimpi. Mimpi biasa lu mah. Udah kerja lagi kerja. Iya udah iya. Salah mulu saya. Wah, Meng, ini mah rumah Kimuri, Meng. Ngapain ya ayah kesini? Udah kagak salah lagi Mang. Bener kata Mang Toing, kalau dia makin guna-guna buat dapetin Mang Doer. Buset, sampai segitunya doer di pelet. Ya, gantengan juga gua, Meng. Aduh, kotok bener dah matanya ayah. Ganteng dari mana lu Mang? Muka semak begitu udah kata ganteng. Hi. Ya ilah, kagak ada bilangnya sekali lu sama temen. Mang, perut gua udah lapar banget ini Mang. Udah buruan telepon Mang Toing Mang. Iya, gua juga udah lapar lagi nih. Ya, perut karung dasar. Udah makan gorengan 8 biji, udah lapar lagi aja. 8 mah, Meng, baru sampai tenggorokan gua doang, belum ke perut. Udah, gua telepon Toing dulu. Iya loh, ngapa, Uk? Emang bisa bayar via transfer nasi padang? Cepet cukup apa agak? Yaelah itu mah akal-akalan lu aja medet. Jibang ngikutin doang pakai segala beli baju baru biar kagak dikenalin. Iya udah iya, gue tap 200 nih, orang cepet sama Cimeng. Gimana Mang? Dikasih kagak? Dikasih lah. Lumayan buat beli nasi padang rendang buaya, Meng. Udah itu doang Mang. Seret Mang, kalau makan doang. Emang kita kagak butuh air apa? Udah nikmatin aja, Meng. Lagian cuma ditransfer cepet doang, Meng. Buset dah, bener-bener dah Mang Toing kagak punya pikiran banget. Kagak tahu kali capeknya gimana. Udah jangan banyak protes lo. Fokus, Meng, fokus. Ntar yang ada ayahnya hilang lagi tanpa pengawasan kita. Bodoh amat dan kagak semangat udah saya. Wah, ada apa kamu kemari lagi? Kangen ya? Ih, apaan sih? Justru saya mau minta ganti rugi sama Aki. Masa jimat sama peletnya gak manjur sih? Baru-baru doang, habis itu hilang. Wah, gak mungkin. Itu pelet saya yang nomor 1. Banyak artis-artis yang pakai pelet itu. Seperti Raffi Ahmad, Jepri Engkol, sama Ayu, Ding Dang, Dang Dang, Jer. Tapi kok giliran sama saya nggak ampuh? Sebentar, saya cek dulu di kocobong golo saya. Humbala, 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 bala, humbala, humbala, hum. Wah, ternyata jimat yang saya kasih sudah kadaluarsa. Tapi tenang, saya masih banyak jimat-jimat pemikat lainnya. Ya udah, minta satu lagi Ki, buat saya tanam lagi di rumah Bang Doer. Wah, apa kamu bilang? Minta, belilah. Apa mau saya kasih gratis? Mau Ki, mau. Gampang, syaratnya cuma ukaju, uka celana, 8 tembak, doen-doen. Wah, Ih, ogah. Yaudah, nanti saya TF ke nomor rekening Aki. Oke, siap. Humbala, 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 bala, humbala, humbala, hum. Humbala, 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 bala, humbala, humbala, hum. Ing, gua udah dapat informasi penting, Ing. Info soal ayah bukan, Uk? Iya, Ing, bener, Ing. Ternyata bener, ayah pelakunya yang milik Doer bukan Mila. Sampai tadi pagi gue ngikutin dia, terus dia ke rumahnya Aki Muri, Ing. Oh, Aki Muri. Terus Cimengnya mana ini? Noh, masih di jalan orangnya. Lah, lu ngapa Meng rumahnya lemes banget? Lemes lah, orang cuma makan nasi padang doang, minum mah kagak. Lah, kan gue transfer 200.000, Meng. Ilok nasi padang sebungkus 100.000. Wah, bisa-bisanya lu menggauk. Gak, kabur. Sampai ke ujung burung juga gua kejar lu, Mang. Kejar. Wah, gua kudu kasih tahu Doer ini biar dia tahu yang sebenarnya. Jadi begitu, Wer, menurut informasi yang kau dapat, kalau sebenarnya ayah yang melet lu. Kagak nyangka gua, Ing. Gua kirain dia janda baik-baik. Eh, taunya janda BABO. Kadang gua kasihan sama dia. Hidup sendiri tanpa suami. Eh, dia sendiri kagak kasihan sama dirinya sendiri. Eh dah, kalau kagak ada Mila, gua buat juga tuh ayah. Gue juga kalau nggak ada Sari, gue buat juga ya. Wah, kagak doyan janda juga lo. Siapa sih yang kagak doyan janda? Udah, intinya kan lu udah tahu. Jadi langkah selanjutnya bagaimana nih? Ntar malam kita tangkap, Ing. Gua takut kena pelet lagi. Kemarin aja hampir stres gua gara-gara melongo mulu. Ya udah, ntar malam kita tangkap deh rame-rame ayah. Tapi gimana caranya, Ing? Udah, pokoknya lu tenang aja. Gue udah nyiapin rencana sama kau sama Cimeng.